Share this video, no dey look me. Share am. Don't just be looking at me. Share the video. Give me love and like. Give me thumbs up. Get why. Let me still play one music. Vinci ogni ora i premi Minions per tutta la famiglia con i cereali Nestlé. Cerchi un'auto usata? Autohero ha le offerte che fanno al caso tuo. Ad esempio, Seat Leon a partire da soli 10.100 euro o Dacia Sandero da 8.500 euro e molte altre. Da Autohero trovi oltre 4.000 auto usate a prezzi imbattibili. Tutte ispezionate professionalmente e garantite un International, Eboko Nola. Popular everywhere you go. Bàbá mi wé competition, ẹ wá pọ́n náà yé competition o. Èmi ló bọ̀ mẹ́ pé wù mẹ́ kíá. Ikú ọmọ wé competition. Ikú ọmọ wé competition o. Yẹ́ máa mọ̀. Ikú ọmọ wé competition. Yẹ́ máa mọ̀. I'm zero competition with no one. Yeah, man. Àwọn ọmọ ọ̀rọ̀ máa wé competition. Yeah, man. Èmi ló bọ̀ mẹ́ pé wù mẹ́ kíá. Yeah, man. Ikú ọmọ wé competition, ẹ wá pọ́n náà yé competition o. Èmi ló bọ̀ mẹ́ pé wù mẹ́ kíá. Ikú ọmọ wé competition. Ùwà wèmí ní máa yé sẹ́tì wù. Ẹ yé competition. Ùwà bò wá ní máa yé sẹ́tì bọ̀. Ẹ yé competition. Wà á fi òkòtò ní máa yé sẹ́tì dẹ. Ẹ yé competition. Ùwà yẹ wéko mẹ́ máa yé jó. Ẹ yé competition. Ùwà ọ̀wọ́n dọ̀ mẹ́ máa yé mi ọ̀dọ̀ mẹ́. Ẹ yé competition. Wẹ̀rẹ̀ àrí òpó tí mẹ́ máa yé rí òpó. Ẹ yé competition. Ùwà bí ọmọ ọmọ tí mẹ́ máa yé mi ọmọ bí. Ẹ yé competition. Ikú ọmọ wé competition. Ẹ máa mú. Eso abo wa ne, iya do wa ki ọmọ náà máa yé kọ́. Eso wa dokoto, iya do wa ki ọmọ náà máa yé jẹ́. Eso wa ọmọ dọ́ ne, iya do wa ki ọmọ náà máa yé bí ọ̀dọ́ rẹ̀. Eso wa yòókù ne, iya do wa ki ọmọ náà máa yé bí òkú yé. Eso wa mi ọmọ bí ẹ ne, iya do wa ki ọmọ náà máa yé bí ẹ. Eso wa yẹ wéko ne, iya do wa ki ọmọ náà máa yé jó. Eso wa mi ebe ne wẹ wéko, iya do wa ki ọmọ náà máa yé bí ẹ. Hey yo, hey yo, brother and sister. Hey yo, I'm on my radio. Wẹ́sẹ̀ tí kà mí pé 5 years, nọ́ọ̀kì èkè mi ẹ̀yìn ló mi ẹ̀yìn 10 years. Wẹ́sẹ̀ tí kà sùn ọmọ náà bí ẹ, nọ́ọ̀kì èkè sùn á bí ẹ, ọyìn yìí fi ẹ bá sùn ẹ. Wẹ́sẹ̀ tí kà kówó tọ̀, nọ́ọ̀kì èkè sùn á bọ́ iyì gédégbé sùn ẹ. Rí ẹ máa kàn jé, sáyà mi ẹ wá kàn. Ọ̀sáyà náà wọ̀ sáyà mi ẹ wú kàn. Ọ̀sáyà mi ẹ wú kóòtọ̀, ọ̀sáyà mi ẹ wú wá. Ọ̀sáyà náà, sáyà mi ẹ bọ́ dáàfẹ́. Ikú ọmọ wé competition o. Yẹ́ máa mú. Ikú ọmọ wé competition. Yẹ́ máa mú. I'm zero competition with no one. Yẹ́ máa mú. Àwọn ọmọ ọ̀rọ̀ máa wé competition. Yẹ́ máa mú. Èmi ló bọ̀ mẹ́ pé wù mẹ́ kíá. Yẹ́ máa mú. Wẹ́nà kó bọ̀ nẹ́, wẹ́ẹ́ di ọmọ náà má mi ẹ̀ ẹ́. Wẹ́ẹ́ náà má mi ẹ̀ ẹ́ o. Ẹ kọ̀ fọ́mọ náà mi ẹ̀ ẹ́. Ẹ kì í náà ẹ̀ mẹ́. Rúdàgà máa pọ̀ náà o. Ipá mẹ́rin wẹ̀wẹ̀ náà. Ẹ ṣe pé agbóbi ẹ̀ nà ẹ̀rí kó. Con i nuovi snack Adventure Training a basso contenuto di grassi, il tuo cane farà di più per uno snack in più. Hey, you know what? Share the video. Hello. Share the video. Oh yes. Gogo Nola. Popular. Everywhere you go. Masu sakwali go me. Ti What? Emi Lokpe. Emi Lokpe is invited here. Share this video, guys. Let's go there. Yes. Put us down. All right, ladies and gentlemen, I greet you all with better style. Yes. As you all know, this is Frank Victor, the man, one of the universe, the social media king, the social media guru, guru, moi baba, with the smart, do my drink. I want you. So, if you had to, both my friends, my enemy, my lovers, my haters, you guys are welcome. Sit down and listen. I know say it's what motor reversing. Awe, ige, eti me gi, yen wa finya gume. Yen wa finya gume, na ge. Ewu no ho ho, no ho, no le bi no wetin egbi na do. Omilaki no ho ho, no wetin egbi na do. He ga use state and go well because he come away until you love them baby. Ulakpa before I will know if them no tell relevant. You understand? As far as we baby la le bio because de egbe we na ma. Omilaki de egbe we na ma. Una ke egbe siri. O ere egbe baby. Oye na ye jo no ga re baby. Because ye jo en we ozeri egbe yen bie bastard ye ko. Isoken yen ma en. Also na le ye baby all this while. Ugbe porridge no ya level code gi do fa ewa. E face gi la den, we face la den. Agbo ya ozi ogena do la den. Na do hen we adulterous woman no. O maro obo no wina o son ba we do. Ona ya bi no ya bi Spain. Mr. Idahosa. Na bi me fa Mr. Idahosa. Oyo ya we ke obo wa. O de ge in character one more dark audio. Wa hen no say one dark audio because your atrocity is too dirty. Omilaki. Ina igwe, ina igwe, ina wina we awawa. O ma tati wa you no do eh. O ye do go ni. O ye gbe la dia bana, a lo de ozi ore, a ko emi egwe, oda fun, owo ye, me kone. So that is why you see say na baby. Oda boy for. Secondly, with who I am now, Imagine ya gbe ba wa do atie. As they talk am, na the first talk am. Na as they talk am, na as they talk am. At least if I dey do any broadcast now, I dey get proof and facts of my hand. Where I go take dey cure una. Say as they talk am, na so they say this one, na so they say this one. I no get time for that one. You understand? Okay. Now, today, I say the stolen gold, part 6. Now with this one of this Emily Ogbe and her husband, Orionba. You understand? What you on Baxter? What Emily Ogbe what that funny after? Emily Ogbe, what you anything? What you on Baxter? You understand? Oyi kekere ye kenwa, owi ya ya mo ye hen. Uge su egbe ne. Ade uge su egbe. O ade uge su egbe o, o ye nisin. Ade uge su egbe o, o ye nisin. Ade uge su egbe, o ye nisin. Ade uge su egbe o, o ye nisin. Ade uge su egbe, o ye nisin. Edi mo fi uge su egbe o, o ye nisin. Edi mo fi uge su egbe, o ye nisin. Emi lo gbe uge su egbe o, o ye nisin. Emi lo gbe uge su egbe, o ye nisin. Awe na gbe na vie. Hunda we matu wana ida if you mugbo until people come out and apologize to the people you accused. Then I will rest for my matter. Now, isokan we oda fun e. Iyan lo ate drama social media we e go di we. Veni ana veni aye go di wu. Iyan na ate drama. Because we iyan oni amu ori ba. Iyan man iyan oni amu ori ba. Ni ana mi a ilalobo. Edi mo fi ona ori we video ni ona so we go di yen wi ona vie so ke na ga vie wa da we ho we do. Edi mo fi na ota a word. Awe live video presenter ye social media no wala ho wa gunye si go di na wa gunye gwale go di na. That's what you say. And I believe after your video mo pa kana ye ru we di go di na ye go gwale go di we na. Me na no gun we na ye go gwale di go di now. We ma ye mi na na. Wana start na. Iye we ku e go te go na ta mi toy. We se ti gbegwe ki we na gbegwe wa ni na. Wa ni na hiara yo. Mana we a gbegwe me hiara yo. So, if you do what? But if you do not set, a matter a good no we not set. E no gie wi no e go son we. Wa da we ho ye do. Ya po di o. Ọdún ni a pe is from Tony Kabaka. Comrade Tony Kabaka. Ọdí ọrẹ ya pe. Because Eddie Murphy wi soke you ni kan Tony Kabaka we go dina. No do ye Tony Kabaka ya goma. Wa da we ho ye do. Please guys, share this video. You understand? Eddie Murphy wi soke awe Tony Kabaka ga hue iye Melissa. E Gloria. Abia you are. Owe ni toli kaba kawa agbo ike yo he. Ohe na wa pra pra pra. Apata pata pata. Apata pata pata. Pra pata. If you coffee coffee. If you pra pra. Ona pra pra pra. Oni toli kaba kani comrade himself. Owe toli kaba. Owe kana owe age mi lo gberi soke. Iba bo mangole bingo lele. Igo ye ni sin. Owe Tony, Comrade Tony Kabaka. Ire oga awe. Iye Melissa. Osekeseke lo odu. Me ka share, wa share video na me. Akwa afian kadakade no. Iyota akwa ayo. Emi lo gbegu Jesu egbe o. Odo lo he. Mema ya. Oh, no. Yare, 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 yare. Wala waga video na. Yo ta kwa da ko sene buna anyu kan. Ehin akpe gbe ni zege ni website zai. We ni ko to ri hore. Now, if you do wa da we ho. Ehin akpe gbe ni zege ni website zai. We ni ko to ri hore. Enogie wi no gbe no we se ne. No gbe no ri wi yo bo ne hia. Wa ro adam e hoge enogie no ro. Eddie Murphy gi Solavian na hana. E party e ko so to ne. Party of Sunday, luxury marriage so to de. But here you luxury marriage. Now let's go back to the voice record, to the video na wo ha wo wo Enogie. Where the wada we ho. You guys should sit down and use your memory. Let's analyze this issue amicably of this stolen gold. We are heading to the stolen gold. Owoke, Ewi, Osarume say, Owe, before you can marriage ni till now, 4 months till now, you can marriage. A Facebook ma pay yan. Facebook ma pay. When not talk la vian. Ya ga agi, me talk about that since January, February. Imami go be Facebook. Yan na kon agi. Yan na kon talk tale that to. Ona we Facebook ma pay yan. But solo bona ye we yan ye marriage. A marriage in one we have 6,500 euros according to you guys. When I pay the musician already, when I will luxury marriage, when I live by a Facebook ma pay why you get, we are not any under, we are not earning from Facebook from any other angle. Now, a marriage is set in there, or is set no is so. When I lay Larry. Eddie Murphy no lodge we go the we. Eddie Murphy is so we go the we. Enogie ma gwan yo. Eddie Murphy so kan marriage nya huni ga ku wa doki marriage. Buku pa we marriage ni. The only video Enogie u. O ha gi gwan we. E pass gold lost. Enogie na we. Enogie na we. We know the story now, you know everything. You know the story, we know everything. That was the statement Enogie make. We live video no how. Till today, Enogie ma gwan kan e gold ni. E show we yes. Enogie never go the here. Because here you go the mommy go, Enogie ya marriage. Ni ya o. No make na luxury. Zero wa tie luxury marriage ne. Ne fa gbo ni nuagun ni age ki onwa. If power can we, they have to go and use the gold to borrow money. And I spray when we return the gold, then return the gold. Rather, they will return the money. Then, ona ye ta se very yo the video ne the mo fi we e gold ni o hin ya mo gbe ari ku Enogie. Ya se bo o sa me si. So they have to cry out, we go the we because here me go the silo we gbe ari ku Enogie. Because here ya mommy go ne. Eddie Murphy now came out to accuse Mr. God's Power. Oyo was your one. Ona do accuse Gloria Abieyuwa, Mama Melissa. Ona wo yan du yan go di mu. Ona ka wo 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 wa. Wo ma gba e. Ona wo ni ye dogo bo. Ona wo you know your boni. At the end of the day, we na gba yan ye. Then he now get it to put more effort because he can the street back because of Nyonge media ne. For him to restrict his words back, it's going to be difficult. It's going to bring down his personality. Now, what is Sunu? He ain't got every means now to cover up the shame. Ona Ladian, one of one saga Yeye Melissa. Till all manner of things concerning Yeye Melissa. Till all manner of things concerning Oyoku. Wo Oyoku, yo well leg me ya de. And Oyoku no. Oyoku no. Is your moon like webo. Through flights. Oge inaka wiyawa. Oya emi ta seri owe. Iye Melissa ge. Oge Tony Kabaka. Oga gbekia Iye Melissa he. Iye Tony gi gbekia Iye Melissa he. Iye Melissa ma gbe so. Wa ya na adam ho abi. E ma ni buna mi do ya yi we. E ma ta gidi mo fi gele ta we. E Tony ga awu Iye Melissa. De ma ta gele no. Wa gi madam he ba. Baba Tony. Ya da me ho jogi Tony. No concern e. E matter Iye Melissa. Wala wa share video now. Don't miss out. Eddie Murphy, ta do dam yo. I've said this time start number where Isoken is not longer the child, the daughter of Mr., yeah, Chief Ayobahon of Benin Kingdom. Akpi Isoken Yomori. Finally, finally, akpe Yomori. Isoken yo bi pa. So, if you know you can Isoken be okobo no mu, no wo da fin ni e va. So, kun pa no wa ya he we, you no longer the daughter of Bobby Zwa. We yo Zwa. Because we wa no pe. Now, Okene, egbo e. Ma wu we mi egbede, ama wetin ma be we we kia we ya. Ẹ o, mẹ bá wọn gbẹ, mẹ bá wọn wọn nọ gun wa. Okay. Ma wu we mi egbede. Ma we ma mi egbe. Me no wa bie yi wa. Me no ye bie yi wa ne so ke ga mu ye na wo we, o ti o mo kan. Ẹ we de ma wu we mi egbede. Ẹ o. Ogun ya gbi Isoken, obi Isoken. Ẹ o ya dun. O ya, no we ya dun. Okay. Ẹ o ya dun wa so ni ri ma gina. Okay, baba. Mo. Isoken. Epa wo ya dun. You are not Obiadun. Obiadun. Well, Obiadun, you are a rejected soul. Muhonia, this is from your family house. Uncle work one now, your uncle dey talk so. Say you are not part of the family. When can one you ya? Can one you ya? Can one give you ya? Oh my God, walking. Okoki okuya. Osolobua no gira to se wese. Era, oh, sorry. No, we zwa. Oh, what way? I go tell you. No, what's your problem? Are you okay? What's your problem? So, Osolobua no get if to se wese. Eda me boy ge gu si keba. Because one will not see it. Egbe no ya mudia we negbe chief. Oh, one of the one. Usun egbe no ya mudia. Egbe no ruo wa. Egbe no e. Egbe ruo wa. No mudia we negbe chief ne. No gona we. We o wi adun. Owo wi adun. Down yo. Ate wọn bí ọ, ẹ bọ̀ bí sọ bí ọ. Okay. Ita ma we confirm, ẹ bọ̀ bí sọ bí sọ kẹ. Okay, sir. Very bad blood. Mo he do tama mi, owo we ru we ka mi. Okay. Eru we ga so lo bosi mo he, eru we hu me. O se na record e mu gwe ban ge nene mi no ga sa we media. Ma we ma mi egbe one day. No me. No me, mama mi egbe. No, no problem, sir. No problem. Egbe wa wo me. You hear am? You hear am? Iya yi wa down iho. Iya yi wa down iho. O ge ni Isoken. What the fuck? Wa total live video. They go just sit down for live video. They go just cook lie. They go talk like it's not truth. Iya ku o ge ni oye na ge mata. Iya mo yo. Iya mo papa yo egbe pata. Iya mo esi kan yo egbe. Ere ya do godimu. Ere wa egbe bejo. Ere wa ra ere o na bejo. You just frame lies. O wa si kan me gbe pata. E Faith ni wo block e. Ni wo block e. Iye Melissa ne. O we zuo, Eddie Murphy. Every be kick one, eh? Tinya ke wo zuo. They will keep looking you as a fool that you are. Every be kick one with my daughter. They are looking at you, you are zuo. The reason why you know did them your way. You ma go the problem you were. You ma go do accept on your live video because of their personality. If you don't hear sika we se, you regret it today. All those girls, madam na we your bella wire wire. No wire kia wire you only babuka wala ne gbe no ni ka wa wa no pe. E bella no ro bella wire. Nye kwe mi, nye munda munda we se bo de bella. Bella, sorry. Wa akia. Because mo tu we la reverse ne. Wa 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 kia. Aye ko ne gbo gbe ne o si ko we. Oku no me dignity cannot go close to you. This audio ni pe na is from the family house. This is Tony Kabaka speaking now. If your own family will reject you, I wonder the outsiders that will accept you. Your own father, your father to be before rejected you. The family member has rejected you. Then whoever that accept you, ready to accept atrocity, ready to accept humiliation. My daughter, my daughter, my daughter. Man, this is how you call people, send them your WhatsApp, send them your account number through WhatsApp, via WhatsApp. You see money to the feed. For how long you going to live like this? For how long you going to live like this? Ọtún win na as a deputy. Egbagun yo ho. Ọtún ma win, o ma yo ba wa. Ọtún win as a deputy. Egbagun ma ho. E ma ni ọtún we egbe okiyan. We not tion no tion do tion a deputy. We ma yo we. E ma ni ọtún deputy. Ni wa he deputy e kan le kiyan. Egbe na okiyan. Iyan me gbe sameji. We not tion deputy. Ma yo gbe sameji. Ọtún yan ka federal. Una ya do the same view wiku. Una ya ra wiku. Una ya gbina wiku. Be we bo. Una ya do anyo view anything. Do anything view. Do e kukamu. Do e yin ati ege. Nene mi bola. Nu ya do lo view wiku. E blender. Do e mi lamu. Una ya do e mi lavio. Ge mi lo gbe na waro na mo kran yo. Emi lo gbe na la ni si la but. O ma ya ti ebo yo ni. We ma ya mu ebo re nu ya ti e yo wa gele ra iku nu we yo je mi. O ma ya mu ebo yo ndo ti e yo. E tu mu he bo. We ma ya mu ebo ndo ti e yo. Igu wa wa ga do the same view at all. No wa ti ebo yo. Eddie Murphy, we no like ebo senyo we. Ba accuse we we ya do anyo view wiku. Because we got your video na record we ga do view. The video is still on my phone. We ma ya mu ebo re nu ti e. Nu ma o we ti ebo yo. I do my drink. Awanyo. E ma ni tuta yan. U ya ya sin ya sin ya. Tony Kabaka ma o ma oku na de. Oku na ma on de. Yan oku na ma gbe won won de. Doko na ka e mi o ne o. E Tony Kabaka ma oku na. Tony wa ko tuta ko wiere. U wa keke wa ri ma tala gada. U yele de Facebook. U wa ba yele no ma u. U wa ba u gia se. U wa tota. O yele ko we wo ke all this why. Na na APC dey win. No yele we yari bi no we ko we won we gbe sa won. U wa we problem ure Germany. E to me ko no bi je Tony Kabaka o ke agba. Wa ye ni area duro. Wa ba o gia se. Wa ba yele o ge. You go talk to win a deputy. Ya ya do na. No to ya win a deputy. Ya gbina no redo. E ya go ba. Osisi ga de wa pa. E sa ga lo popo wa pa. E youth no te make it do great. Di ya gbele ya wa degbe degbe. O ma ke gun ayo. O ma yin no to ya stop e ya. Gia mi go Obaseki. Obaseki na banya. Usun ago. Won Obaseki ma. Won Obaseki rukpo. Ma heaven na tie gbas gbos na. Osisi de opa isa lo bua me. Ama Obaseki ma de la yan sun aye ne. Aye aye yere. Oh. Obaseki ma e pa. Asun aye Obaseki ne. Obaseki ma e pa. Asun a regret Obaseki ne. Asun a e o baba. Oh. I ka tell me now. I tell a video me. There will be a time where Edo people will be regretting. Just the way Nigeria is regretting of what they did to Jonathan Goodluck. Of what they did to Jonathan Goodluck. Nigeria regretted until today. If you do something, you regret. Even wa oda Obaseki. If you do, you regret. Not even, yes, one regret. This massacre war, no, Waropana, has never been there, been now, during the reign of Obaseki in Benin. First of all, you can cancel the security network in Edo State. So that you make them chance English, you know, you can cancel the security network. Because the security network in Edo State by now, egbe nanga sunu now. Because most of all the security boys, e cut this yan yan yan. So what I was saying, Uye Melissa, Ige Tony, Olele we yodo ame. Edene you ni awojo ni make na. How do you feel? Iya yi wa he wa da wa share video na. Wa ya no we da he video. No ya by Tony Kabaka ohe. No ya we Tony ohe Tony. Igo ya we Melissa. Iya yi wa ya we da we hon now. The comrade be da do tani angwe. Ye ma ye Melissa de. Ni gbe de gbe pe nu wa. Ye ma ho de ma ho we ma wa fan. Ma wetin yan lo ye ke. Okele egbo e. Ma wo we mi egbe de ama wetin ma be we we kia we ya. Ẹ o, mẹ bá wọn gbẹ, mẹ bá wọn yọ wọn nọ gun wa. Okay. Ma wo we mi egbe de. Ma wo we ma mi egbe. Me no wa bie yi wa. Me no ye bie yi wa ne so ke ga mu ye na wo we otin omo kan. Ẹ wẹ de ma wo we mi egbe de. Ẹ o. Ogun mi a pin sọkẹ, obi sọkẹ. Ẹ obi adun. Obi adun, no we obi adun. Okay. Ẹ obi adun wa eso ni ri ma gina. Okay, baba. Ẹ tẹ wọn bi ọ, ẹ bọ bi sọ bi ọ. Okay. Ita ma we confirm, ẹ bọ bi sọ bi sọkẹ. Okay, sir. Mo he do tama me, wo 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 ka mi ni. Okay. Eri we ga so lo bosi mo he, eri we hu me. O se na record e mu gwe bange ne ni mi no ga ka wo media. Ma wo ma mi egbe one day. No me. No me, mama mi egbe. No problem, sir. No problem. Egbe wa ho me. O se. That me ho. Omo no ma end. Umo a ko wa tota. We e go di we we. Be no we ba Tony Kabaka oge na. Ere we ba ye Melissa oge. Ere we ba we wo oge. We in to go di we. You see your life now. You see, I said I will continue to expose your atrocity. It's okay. Emi lo gbe. Wo yan ba ya so ya disgrace wa. Be no na wa give you don a piece in social media now. A piece we be la wa. You see your shame and disgrace now. Ọmọ wọ́n ká kú lè bọ́ yé mọ̀lẹ́, wọ́n ká kú lè bọ́ yà òhe, wọ́n ká kú lè hàn yà òhe, wọ́n ká kú lè bọ́ yà òhe. Dàmú ìhọ́ ni à. Ọmọ náà máa ń wà wọ́n. What do you, then here again, what are you trying to say? What is your aim? When you know this thing was not real, rí, ọmọ asunu to cover up your shame and disgrace. You are where cover up where Melissa. And you know where about you tie. See, you see the reason why I'm saying Esaga game on different no wa ena him. Because he a cure we. Wa he obi. Because a man no ru egbe ya ge ye kwa no no yo he te te te. We ya ti obo. What's your number ti obo? We are doing this in view. Wo ge ge ni no re Germany. What's your number ti obo? We are doing this in view. Ikwe ge ni. Abi woman ni no re Germany. What's your number ti obo? We are doing gas cooker view. We are ga le ra ge ye fruit ye boot. E take away na be take away. E take away na de take away. When I bust the warehouse, okay? What else want to me land you moto? E ga na ne obi ne izena. IK obi ne izena. Iyan na ri kuni. You made that party to become very, very. Una make sure ri kuni na ri kuni wa kuni bo. Boso mana ya ti obo so wa. Obo ugele mi ali gbina we kuna. Oba meji. Obo ugele mi o han mo ni si yebutia. E guitar. Obo ugele mi o han mo gas cooker. Okon. Boso mana ya ti obo. Obo no pegede. Amu e wo si. We do ata wa le do wa we. My brother, that's a good one. Gele we mi a go. Me na mi ko to we ni. Me mi to mi a si ze. Ibu nu ya ti obo. Ibu nu ya fi si so. What did happen? Mi a mi ko to we ni mu kien. Ya mu kien go ni de bie. Ibu da awanyo. E di wo fi. Ige go di we na ki awanyo. Uya ye ko di mo mi we mu ne no ge ya party. Wa do aso do amo ri ba na we. Dete go do we gele wi. Dete go do we gele wi. E saga pa ne no gi a o. O we ata mi me na. O we ori ma ni relationship de na ti ma zuwa. Dete go do we gele wi. Veni we gele tani we te go do we gele wi. Ama ka go play o. E saga pa ne no gi a saga yi Melissa ni na e. We joke no. E pa ya so ta go to ma wi no give me. Go and sit down there. Go to ma wi. E go to mi go ya lovely marriage no do ata sun make noise in the social media. Nonsensical buha. Where na tell we go the way we. E go the way we take me now, okay, no give. E go the way we when I see your marriage. Where? Where let go be man? I better go and sit down there. Go and sit down there. Wa tell no we marry where? We marry where? We also want. Omo ogri we ata. First of all, we so that we go we. Ana gele me go now we get in touch with me. We will put head together. We will find solution to this gold. Agele me to mo go now. You understand? Ekene di aye gbe anyo. Omo ale fi go na na egbe oko. Ma we no ma. You dey look down on me now. You dey look me less less. You dey look down on me. I will let wa we tie ni. Me, I no dey for those of you. You understand? Me go around body go wa we ni. No. If I want do my own, I say, we have to do one, we have to do one. I didn't want that, man. I get no. Everyone go suspect now. Me reason again, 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 no level. Ma to go dimu. Well, I can hear you to go dimu. My brother, well, ladian. Umo we ni ladian. Umo owo, o ya febo. Ele ya we ni. O ya febo. Omo no do we go dimu. Uwe Melissa na. Uwe yokuno. So what are you waiting for? Ye bebo gian, sabi nya bebo. Nye ya febo ya yi ma pa pa. Nye nga ya yi ma pa ya ma ya va. Eme go dimu wi na. Oya, we ni ya webo. O we ni ya webo. Ere ya si eni no ni ewi. En wa tuta ugo bu wa ta we ere wa no. Ere egele wa no. Ami obono, ami so ya eni ya. Obono obono we na wa na go we you know. Ogara ni wa do ni view. En wa boya bo. Obo bo me, obo ha mi me. Ni de mi ni mu gi me wa ni ya ko mi ye me. Obo, o ha mi me. Ona ni me de gift. Special gift. Ni mu gi ye me wa. Ni ya ko mi ye me wa we si. No ya. No ya mu dia me. E na ka mo pona mo podo koyo. La wo ye me ya. O ye gi me ye. Ina wo ye na me wa ko wa ko ye boro me ni mu ni gift gi. Because o me wu de mo ya de. Ye o ye wu de ye wu de. O ko be o ya si na papa ya ko ya no ye. Maybe I feel with you, go and sleep. Bros, udere. Oh, well, forget that thing. Udere. Where they get sick. Okay, let's get it. Obona wa get wa, wa boss. Ya kpoli go ya dey gift. We mo give you. O, enu wa ti baba wa get wa boss. Isara no egesi agbo ya yi. Egesi ya. Agbo de dege di buya wulo ne. Ni ri na be laptop ya. Obe laptop kpai kpai, agi mi e mata wonu we kpai kpai. E bu e gi se. No ma e so te gbe wo. No ma e zo ge ba ti ma. Ni ma e wo ko ni ro wodo. Ni ma e gbo ke yo no re period he. E kpakpe na ri mi na na ege na. Awo be yo me body by Curtis. Awo be Abankraya. E we no dey kpakpe. Hey, go and sit down there, my friend. Go and sit down there. Dey with my drink. Five dey town, five dey up, Oboyari. Oboyi. I know when you connect to doctor. Only with your obo. Men dey shoot gun on five day, five day. Obo go move. Pew! Obori, with your obo. We not born well. You are a mugu. You are a mugu. Egbo akan, oyo wola. Egbo akan, oyo wola. Oku anya na. Ima hin agbera. Oni manu soti ona gbo to yi. Ona gbo ni. Talk yenu e. Oho ni ga billions ni aro deno. Talk yenu e. Na one word you talk. Okay. Na gbesa ni. Dobunu ni aka obodo ho we kotisi. Go see your partner. Where are your partner? No ya ga do emi obo. Ya ni ya entire zani. Obo la zai. Obo la zai. Ya deceive we mi we three, mi we 30 euro no ya adoro ya geda we jemi ma. O go to gele ugele ti obo. No, the mo fi ya o ni gbo e. It's not we bu won. Eme go di we. Ana gele mi e we go do we we. Ina we ti me move, remove pride. No gi agbo we yokma. Uladian, uya te obo no ma ku e. Ya le 30,000, wa le 30,000 na ya ti ya we ya. Ona wa be zo 30,000 na problem me. You go must ya the bullet. You go must ya the bullet. E we ya le ke bono ya bono. Oh God. I don't feel you just dey play. Just dey play. Ebie ne no bo won we 30,000 ya do. Ebie ne mo. Oga put it in Nigeria, they follow you do all those kind of yama yama things. I dey build no we gba, we gba no. That na feel no give. Ukun ya. We ya return a good, a good one we. Ve boy do my return a good, ni ma return a good go. But you are making noise go by good way we nonsense. When we know everything. Oh, I tell you do. Why now we go no we? Cause it matter what raw. Oje nyeke. But I'm like, we move here. The 1 hour time, 2 hours time. No, you be concerned, okay? Okay. Onwe heart. Wa ko berian. Onwe heart. Ana ko berian. Eme bun na ata. And eme bun na expose. And I also go to prophesy for people today. Akoberian, Ivo Akoberian is getting out of hand. Itewe ni gbegwe nwe. Itewe ni unwa agiwe. But Onwe heart has wakened me again. Onwe heart wey dey huon. Onwa also wa giri ya deliver onwa. Don't take it where why Onwe heart do that video. The reason why Onwe heart do that video, na the ancestor of our land, na him push Onwe heart to do that video wey he do. Wey take insult me on behalf of Akoberian. Because there are still people that are still in bondage in the hands of Akobeyan that still need to be liberated. Wey many of you never know. Join me later, I go expose them. I go dey expose them one after the other. Imoto na Kobe Mula that will celebrate. How come about that car? I will expose you guys. Don't play. Boy, don't pray to be like me, be like me, be like me. Boy, don't pray to be like me because I don suffer. All that glitters are not gold. No be everybody wey greet you good morning, no be wan see you for that morning. You don't understand? Some wan see your burial arrangement. Don't play. You don't understand? Akobe dey show una cars. Akobe need to come out and tell the world how many be real cars inside. Who get those cars? Who get those property? Wey Akobe dey flick up and down. When time reach, about this man will expose it as the spirit leads. Because we walk with the spirit. All this while I've kept mute. Because senior men call me, they tell me, they beg me, Baba, make I rest. Even Abbas call me, me and Abbas talk. Before I come, as I come enter Canada, I know how many times me and we dey communicate. We dey talk. You understand? As they dey call me, beg me, na so they beg Abbas. They not see me in me. If they ask Abbas, they beg Abbas. You beg Abbas, no see me. You know, you know, normally. You know, okay, bro, wetin happen? All of us now, we just let am chill. No let am leave am do party. No party, I don't Fine. But the evil wey they do, Akobe, if you look Akobe face, unless you are not a spiritual man, if you are a spiritual man, if you are a spiritual man, if you look Akobe face, you go say Akobe is a devil. Ware hare, ware esu no karele, yes, Akobe ni. Ewu si no bi egiato, esu no karele, no. Wani bunya. Not out of hatred. Sincerity. Clear. Esu no karele. Ewu si no ya egiato. Amalawa, ayere na boy here. Owo yo na kere ogbegbo awo do. Isan oso esan wo he. Owi san kere oso nisan. E worry. O sege ne ma na na se ba. Wa to. E video no wa guy. No sekene. Owi on ba ye ge. Eddie Murphy we mi lo gbi. Isoke. No be early. Wa awon oyan. Wa kẹ ti ni, eni zua gina. E o vi zua. E o vi zua. E chief to boy kan yo e ho. We WhatsApp. O kan yo e ho we for my life. Ni e gbe ti o vi yen. For my life. Ni e gbe dan won ti o vi yen. Na chief ya talk be. Ona fifo. Now the second one now. Egbe Chief Ogwan. This is Comrade Tony Kabaka. Adu Yongwan. This is the junior brother of Frank Kabaka. That's my boss. You understand? You know if you know, you go know when time reach. Oh, at all. So I'm going to leave you guys now, and I will see you guys later. Now, bye bye for the now.